Yewweḍ-d ass-agi n wass n lexmis, 4 nuvember 2021, usleɣmay ajdid n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, neɣ la Jeunesse Sportive de Kabylie, la JSK, Mass Ɛmer Swayeḥ, tmurt n Tunes, lǧiran-nneɣ. Mmugren sin yimḍebbren ɛlayen terbaɛt n la JSK ar unafag Houari Boumediene, neɣ l'aéroport Houari Boumediene, di Lezzayer Tamaneɣt, akken ad ddun yid-s ɣer temdint n Tizi Uzzu. Wigini, akka tettwalim dakini, d anemhal amatu, neɣ directeur général terbaɛt n la JSK, di tama tazelmaḍt, akk Mass Muḥend Ṭaher Ceɛlal, akk d umaray amatu, neɣ secrétaire général n la JSK, Mass Nadir Buznad, di tama tayeffust, akka i d-tettwalim di tteswira-yakini. Zdat n tɣamsa i d-yerzan ar unafag Houari Boumediene, Mass Ɛmer Swayeḥ yewwi-d awal, dinna yewwi-d awal, steqsan-t aṭas les questions i t-steqsan, anda i d-yewwi awal ɣef wamek i d-yella leɛqed, akkagi, amek i yettwali timsal. Yenna-d tamezwarut, iwekked-d akken ad yestenyi leɛqed-ines ass-agi lexmis neɣ azekka n lǧemɛa, u yenna-d belli d aselway n la JSK i d wi yefra timsal, ayagi ifhem-it d ayen iṣeḥḥan, meɛna-s sérieux, u diɣenni akkagi tura netta yesɛa confiance di temsalt. Yerna yenna tarbaɛt n JSK tettwassen, d tameqqrant di tmura n Tefriqt, u yenna-d tura yewwi-d ad iwali imyuraren akkit n la JSK, bac akken ad yexdem une idée, u ad d-binen umbeɛd ar zdat les objectifs iɣur tezmer ad tessiweḍ la JSK di tallit-akini. Ad d-nesmekti kan Mass Yazid Yarican i d-tettwalim akka di tama-yakini, aselway n la JSK, ɛla ḥsab-is, yenna-d, yella-d ttifaq ɣef yiwet tallit neɣ une saison n leqdic gar la JSK akked usleɣmay-akini. U ma yella tewwi-d terbaɛt n la JSK igmuḍ lɛali, de bons résultats, bien sûr, ad kemmlen leɛqed ar zdat. Voilà. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ ɣef le flash akini kan spécial i bɣiɣ ad t-id-awiɣ bac ken-id-xebbreɣ belli Mass Swayeḥ ad yili tura akkagi yewweḍ-d ɣer dakini ɣur-neɣ ɣer temdint n Tizi Uzzu. On lui souhaite bonne chance, bien sûr. Tanemmirt.